Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamina bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Qala al-muallifu wal muhaddithu rahimahullahu ta'ala, wa adamallahu an-nafa'a bi ulumihi wa ulumi sa'iris salihina fid daraini, amin. Babus sabri, bab sabar. Qala, ay hadza bayanu, hadza babu bayani fadailis sabri minal ayati wal ahadits. Ini adalah bab penjelasan tentang fadilah, kelebihan sabar dari ayat-ayat dan hadis-hadis. Qala as-sabru, sabar itu adalah habsun nafsi ala ma yaqtadihil aqlu awisy syar'u. Menahan diri. Memenjarakan diri, artinya menahan diri, ala ma yaqtadihil aqlu, atas tuntutan akal kepadanya, kepada diri itu, kepada nafsu itu. Awisy syar'i, atau agama, syariat. Sabar dalam arti, dalam syar'i ini tuntutannya tetap dikerjakan, akal yang baik tetap dikerjakan, tapi harus menerima maksudnya. Kan lamun secara akal ini ndeq mele gawe apa-apa, maraq side. Secara akal kan mele melebur doang nih. Laguq angkaq macotin. Ini namanya sabar itu. Nah, masya Allah, orang kapan sabar ini ada? Saat ada tuntutan akal, tuntutan syariat. Penahanan diri itu, menahan diri itu baru ada kalau ada tuntutan akal, ada tuntutan agama. Contoh nih, contoh, suruh sembahyang terawih. Lah, laguq epoh tidak, itu kan perasaan seperti itu namanya habsun nafsi, yaitu menahan atau menahan diri itu. Akalnya, aroh, epoh tuah. Akal menuntut begini, syariat mengatakan begini. Melet oleh ini atau ndeq? Ape amporoq kene ketun? Laguq angkaq mecote kan kemelet muleq. Hah? Kemben? Siaran sabar no, Pak, Bu. Lemaq-lemaq aneh oleq. Laguq wah beh kelambi leq toko-toko no wah unin kita-kita. Sengap makalapun. Mana namanya sabar? Kalau mau lihat sabar, serioq diriq dia. Leh. Menahan diri atas tuntutan akal, syariat, kemudian meco meti. Itu namanya sabar. Lalu mulai ape empuruk? Hah? Ape jaq empuruk? Hah? Berjamaah bacuan. Ape empuruk ngelening-ngelening dengan ndeq. Itu namanya tidak sabar itu. Jadi, oleq-oleq mungkah pacu, wah lelah pacu leq pondok kunin. Nah, itu namanya orang tidak sabar. Itulah maksudnya mau ditahan hal-hal seperti itu. Keinginan, keinginan ini ya kita harus tahan dengan syariat tadi itu, tuntutan syariatnya dengan tuntutan akalnya. Itu nama sabar. Diri ditahan. Apa yang menahannya? Syariat dan akal. Mana maksudnya diri? Keinginan. Habsun nafsi, menahan diri, menahan keinginan maksudnya itu. Ite ni cenderung kemeleq manusie ni liar. Side ni kan macem meleq. Tuh taoq serioq dengan, tuh taoq anu ruan tuh. Itu namanya keinginan cenderung. Setelah kita melihat sesuatu, kemudian tanpa kita pikirkan, langsung milih. Ndeq teman pikiran secara akal, benar, baik, buruk, bagus, tidaknya. Ngerti nih? Maka di sini perlu sabar itu. Contoh sabar maraq tadah baruq. Mele moleq atau ndeq? Tapi kalian tinggal di sini. Kan mele moleq angkaq mecote no. Itulah namanya sabar. Entah faktornya karena faktor takutkah atau apa. Yang penting ada menahan diri dari tuntutan keinginan itu dengan jalur daripada akal dan syariat, akal dan aturan. Berarti side ni, masya Allah ni, sabar-sabar mana. Nah, itu santer sin sobar dia side. Sabar atau ndeq? Nah, sabar. Ndeq, lamun sabar am tuji sisa beleqan kena kan. Itu. Jangan kalian hanya tahu sabar ini secara pemikiran, secara pemikirannya itulah sabar itu. Menahan keinginan, kemeleq dengan tuntutan syariat, dengan tuntutan akal. Kenapa akal yang menuntutnya agar tidak melakukannya, syariat menuntutnya agar tidak melakukannya? Karena memang itu sebabnya ada syariat ini, ada aturan-aturan agama ini. Supaya keinginan-keinginan yang tidak baik itu bisa kita tahan. Atau ada tuntutan-tuntutan yang tidak sesuai dengan akal sehat kita, ya sudah, tahan saja. Ngerti nih? Tahu arti sabar nih, wah? Apa artinya sabar? Habsun nafsi ala ma yaqtadihil aqlu wasyar'u. Menahan diri dari atau mempergunakan dengan tuntutan akal, dengan tuntunan akal dan syariat. Kalau bagus secara akal, begitu juga bagus secara syariat, harus ditahan itu. Mateq dile-dile nih julu nih. Dile tie mateq nih. Anu. Tie mudi, kanan. Due dah tuh. Til mudi tu atas, atas ni mate-mate. Ina. Hah? Masih nyale nu. Masih nyale leq anu, Ustaz, leq tu. Atas. Mate? Jelas artinya sabar? Nah, itu. Jelas itu sabar, ya. Ingat, no? Ingat, menahan diri. Apakah orang gedek, no, sabar naran atau ndeq? Kanggo gedek atau ndeq? Kanggo. Tapi gedek yang tidak melakukan keinginannya itu namanya sabar. Sili mele dengan, mele ntaek ime nae ni misal. Laguq isiq taker diri, menahan diri, menahan gejolak perasaan hati. Itu namanya sabar. Kenapa? Oh, kan tuntutan akal, nani lamun kaq jagur dengan ni, bareh meni-meni masalah, meni-meni. Itu namanya tuntunan akal itu dipakai di sana. Laguq biase lamun wah bergejolak perasaannya, orang pikirannya ndak normal. Terutama dengan nine. Dengan nine ni ye idup main perasaan nie. Kalau kita laki-laki main akal. Makanya perempuan kance dengan nine ni ye sengke besopoq sebenarne. Kenapa perempuan dengan laki-laki itu sulit bersatu? Karena perempuan main dengan perasaan, laki-laki main dengan akal. Makanya kalau dia bisa sempurna laki-laki dan perempuan itu, kalau dia baik laki-laki dan perempuan suami istri itu, berarti itu perpaduan antara perasaan dan akal. Itu namanya kehidupan yang sempurna. Dengah menoq nine, ya ampun dengan nine, lamun sili ndeqn tao taker diriq. Benyonye-nyonye macem munin. Lamun ite mamen dah. Karena kita semarah apapun kita masih punya akal. Masih bedoe akal ite, ite mamen ni. Nah, itu. Di sini banyak sekali pembahasan-pembahasan arti daripada sabar itu sendiri. Wa qala Zunnun al-Misri, Zunnun al-Misri ini dari Mesir, huwa at-taba'udu anil mukhalafati was-sukuti, yaitu menjauh dari yang dilarang-larang, dari larangan-larangan, was-sukuti anit tajarru'i, an tajarru'i ghasasil baliyah. Dan juga kita itu diam dari musibah yang menimpa kita. Diam. Ndeq tape, ndeq nerima aja laguq tedoq wah. Ngono. Lamun araq musibah ape segale macem. Ah, itu luar biasa, ya. Wa izharul ghina inda hululil faqri, menampakkan kekayaan saat adanya kepakiran. Bisahatil ma'isyati, dengan keluasan kehidupan ma'isyah ini, kehidupan ini. Artinya, araq ndeq naraq, ya biasa saja. Itu maksudnya ini. Araq kepeng, pade penyebeng kance saq ndeq naraq, Ndaraq kepeng. Nah, itu. Side, lamun ndaraq kepeng, berembe ruen? Beweh marung catut mauq doang, maka lapun. Nah, bagaimanapun keadaannya itu, ya biasa saja, Pak. Ndak akan merubah segala sesuatu. Biasa. Dengah nih. Jadi, kehidupan kita ini, ya, jangan terlalu kita sedikit-sedikit apa bicara. Ya sudah. Lamun ndeq naraq, ya biasa. Bae ndaraq isiq beli kelambi, tedoq. Kadu saq araq. Itu maksudnya. Tapi sabar ini kan agak sulit ini. Nah, yang agak sulit itu justru sabar saat kita mendapatkan musibah. Nah, itu dia. Saat mendapatkan kesulitan, ya santai-santai saja. Tidak perasaannya, aroh-arohna lopek suaren isiq, ya, ndak mampu untuk itu. Tapi dia, ya, santai-santai saja menikmati perjalanan hidup ini. Paham nih? Ngerti, betul nih? Supaya kalian paham itu. Bahwa kehidupan kita ini, ya, kita akan seperti ini, seperti ini saja. Am sabar maupun ndeq sabar, ya jam dait. Lebih baik kita menahan diri. Sudah itu, ngerti maraq sabar, wah? Menahan diri. Bukan artinya perasaan itu tidak ada. Lamun toloq siq dengan gedek atau ndeq? Ada ndak perasaan gedek no dalam aten? Tapi kalian kan ndak membalasnya. Itu namanya sabar, menahan perasaan itu. Demem toloq siq dengan, melem seprak dengan, melem banting dengan. Tapi kan ndak kita lakukan. Itu namanya sabar. Sudah jelas ya makna sabar. Qala Allahu Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا. Wahai orang-orang yang beriman. Kenapa Allah mengatakan wahai orang beriman di sini masalah sabar? Hanya orang beriman yang bisa sabar. Dengan saq beriman doang atau sabar. Bagaimana caranya sabar orang beriman terhadap sesuatu yang menyinggung perasaannya, apa segala macam, diam. Itu yang disebut dengan as-sukut kemarin itu, yang tadi itu. As-sukutu an tajarru'i ghusasil baliyah. Itu, apa namanya? Diam. Antir, kalau pribadinya dijelek-jelekkan, itu ndak jadi masalah. Itu maksudnya. Bahwa, ya, jangan sedikit-sedikit mu buat masailah. Kita ini, ya, seperti itulah. Yaitu, jangan semua yang bergejolak di dalam hati kita ini mau kita apa segala macam. Oh, ndak. Ada yang harus kita diam, ada yang membuat kita apa namanya, yang membuat kita ini tidak harus melakukan sesuatu. Maka ini paling, katanya Zunnun Al-Misri itu, "Was-sukutu an tajarru'i ghusasil baliyah." Diam dengan menelan sekalipun sesak. Apa yang ditelan? Minal baliyah, yaitu dari musibah, bala, ujian itu. Dia telan. Artinya dia telan apa? Dia menelan itu, sekalipun sakit, misal nane, nyengken te enem aiq ampoq te sakit isiq bebelat ngono. Tapi apakah kalian ndak akan meminum air itu? Itu perumpamaan Zunnun Al-Misri, yaitu an tajarru'i ghusasil baliyah, menelan sekalipun tersedak, apa, sakit tidak dari musibah, dari bencana atau dari ujian itu. Kita telan. Apa, bagaimana caranya? As-sukut, diam. Zikir. Kita yang mengerti agama, astagfirullah, astagfirullah. Qala Allahu Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu isbiru 'alat ta'ati wal masaibi wa 'anil ma'asi." Wahai orang-orang yang beriman, isbiru, bersabarlah atas ketaatan. Artinya apa maksudnya bersabar atas ketaatan itu? Jari tetep gawe timaq maq epoh no kenen. Menahan keinginan, la ilaha illallah, si epoh saq sembahyang, apa aranne? Sembahyang terawih epoh. Sembahyang apa aran saq pacu lalo no, angone lalo no. Sembahyang tasbih epoh. Tapi kita tetap, itu namanya sabar dalam ketaatan. Side ni ndot epoh. Laguq mecum baite, itu namanya sabar dalam ketaatan. Perasaan yang kita ingin menyingkir dari sesuatu, tidak mau melakukan sesuatu ketaatan, perasaan itu. Tapi kita tahan perasaan itu, ndak kita lakukan. Perasaan ini tetap kita akan merasakan itu. Tetap maq beridap menu. Mbe-mbe taoq medup ampoq. Ndeq leq te doang. Tetap ada perasaan itu. Bagaimana itu? Oh, itu namanya orang sabar. Itu maksudnya isbiru. Sabar kalian atas ketaatan. Wal masaibi, dan musibah. Musibah, ujian. Apa di sini ujian? Apa contoh ujian? Tejagur misi dengan. Tejagur misi dengan. Laguq ndeq bebales. Nah, unite nane kan, siq tok-tok, siq tidap diriq itu, ah. Ndeq bebales. Musibah aran, toloq siq dengan, ndeq bebales. Ruk balen. Hai, jam lo bales no. Hah? Maraq wi, si angin sawiq no, ontong ndeq kerangkatan dia deh. Ni apa-apa aran dia. Lah, banyak yang kerangkatan itu. Si angin saq malem tu. Itu puskesmas mbeh ke. Kerangkatan masih side, kacen side. Leq te nu begaq beleq nu inu deh. Malem nu beleq nado deh. Oh, saya sampai keluar itu. Ya Allah, ya Allah, ni Kak Sogel. Ndaq beleq lalo, ya Allah, bere kerangkatan, apa-apa ni tok dengan pacu doang, ngete uning Kak anu. Apa aran nu nyingke nak beleq angin nu inu. Seberembian, wah? Malam itu selesai. Malam apa itu ya? Iya. Untung ndak ada yang agak lebih panjang-panjang, anu. Andin ya. Karena saya lihat itu lueq saq kerangkat-kerangkatan, saq jauh-jauh leq nanu no, tebalik doang siq angin tie. Bok. Andin naq tebalik misal. Muq hai am siliq. Hah? Am siliq Allah Taala. Atau sai urus angin nen? Mikail. Hah? Sai urus angin? Mikail ya. Yang ngurus angin ini kan Mikail. La ilaha illallah, mu dengan pacu aran jaq mangkat, Pak Mikail uni tak kena kan. Artin dengan ibadah, dengan zikir, dengan doa, ya Allah. Tapi ya, ndeq naraq aran palung tedu pacu, ya terima, menoh terima masih di sini kan. Nah, itu maksudnya. Paham menoh? Sabar matau ndeq nih ida. Nah, nih matau diri menen. Sabar matau ndeq. Hah? Sabar matau ndeq. Lamun araq kemeleq mah harus mauq atau ndeq? Ndeq. Atau nggih unin. Nah. Lemaq misal ndeq tebelian kelambi lebaran, sabar matau ndeq? Sabar. Ndeq sabar? Sabar wahane. Timaq mah bekelambi lebaran, anu aluma. Tetep mentie perjalanan hidup jauh li. Kelambin doang, solah atin, berkah, apa kanan. Jadi, kelambi doang solah ate, sede ate dia. Musibah namanya itu. Ndeq tebelian kelambi no, sabar apa le intam? Sabar ketaatan, sabar musibah. Atau anil ma'asi, sabar dari maksiat. Contoh maksudne ni, sabar leman maksiat, milit gawe lengeq. Laguq ndeq tegawe. Itu namanya menahan keinginan itu. Milim gawe lengeq. Ya contohnya nafsu. Beli apa nu gawe saq lengeq-lengeq lah. Maksiat, hal yang tidak baik. Laguq isiq taker diri. Lamun tahan diri leq puase nyengket lapah sabar apa aran? Aneh taat. Lamun sabar ndeq tebelian kelambi tie mbe lintame ni andin. Hah? Musibah atau apa aran no? Maksiat itu. Hah? Ndeq tebelian kelambi tie musibah atau apa aran? Ndaraq wah bun sapaq am terus. Pade ruen pemuaq am tebelian kelambi kance ndeq. Nah, itu. Sabar apa jadi lain tain anu no? Lain pelai? Hah? Lah, gerah ndak musibah ndeq nah. Musibah ndeq belian kelambi ni mana? Hah? Sede alam semesta ni kan. Lamun kelambi ndeq tebelian ni kan musibah jari nah. Lamun anil ma'asi, dari maksiat itu maksudnya adalah keinginan kita melakukan yang dilarang oleh agama. Milim gawe meni, lengeq-lengeq wahne. Laguq ndeq gawe, itu namanya sabar. Ngerti meni? Ai isbiru, bersabarlah. Wasabiru, lakukanlah sabar, maksudnya itu saat ada, wasabiru al-kuffar. Dan kalian bersabarlah dari orang kafir. Apa maksudnya di sini? Jadi ada gangguan-gangguan dari orang-orang kafir ini maksudnya. Wasabiru ay ghalibuhum, kalahkan mereka, ghalibuhum bis sabri, Kalahkan mereka. Apa maksudnya wasabiru al-kuffara? Kalahkan mereka dengan sabar. Itu maksudnya di sini. Wasabiru al-kuffara, dan kalian sabarlah kepada orang kafir. Apa maksudnya? Bersabar dari orang kafir itu, orang kufar. Ghalibuhum bis sabri. Kalahkan mereka dengan sabar. Ndeq nape sabar demen terantek kampung ma. Nah, di sini sabar cenderung artinya adalah gangguan-gangguan daripada orang kafir. Lamun sabar kepada ketaatan, kepada musibah, kepada maksiat, itu biasanya bukan dari makhluk, tapi dari Allah. Tapi sobiru ini ada alifnya. Itu biasa ada gangguan dari siapa? Dari orang lain kepada kita. Maka ditafsirkan kalimat ini dengan kata-kata ghalibuhum bis sabri. Kalahkan mereka dengan sabar. Bagaimana Nabi Muhammad menghadapi orang kafir dengan gangguan orang kafir, tapi kalah semua dengan kesabaran. Fala yakunu asyadda sabran minkum. Maka jangan mereka menjadi lebih sabar dari kalian. Nah, jangan sampai orang kafir ini lebih sabar daripada kita. Ite nih harus dah sabar. Aran saq sekediq-kediq ite melet ngerantek bae, de apalagi saq saktian sekecet. Haroh-haroh mesaq ne pena gumi langit senisin. Sekarang, anu, apa namanya, selesai ini, bersih-bersih ini apa-apa nih. Soal lemaq-lemaq muleq nih. Iya, jam kadu kelambi muleq lemaq nih deh. Bersih-bersih segala sesuatu ini. Aruan tam bedoe lemaq jam pire bedoe wina? Jam 8 atau jam 8.30 atau? Hah? 8.30. Adeq saq aru engkah ngaji, aru merisa toleq. Suruq dengan toaq mendah milu ngaji. Tanggal berapa sekarang ya? Hah? 22 besok. Oh, berarti hat mudi mudah-mudahan kita anu ya. Lebaran hari raya. Hat mudi kita lebaran hari raya. Terus kita masuk tanggal? Tanggal? Berarti hat mudi ni ndeq tengaji ni, lebaran atau berembe endah mengaji pacu lalu. Ya, insya Allah lah. Dengan mudah-mudahan saq 29 ni, lelah Tuhan ni puase ni. Mele 30 tu 29. Adeq ndeq pacu lalo 29. Ya Allah, hai mele puase 30. Nah, ni gaweq mun aneh aku jaq 29 wah aneh bedoe. Demen puase menon. La ilaha illallah, nu santer sim pacu aran wah. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman bersabar, wasabiru, dan jadi sabarlah kalian. Jadi menjadi orang, kalian jadi orang yang sabar. Apa maksudnya? Jadi kalian orang yang sabar, jangan sampai orang kafir lebih sabar daripada kita. Ya kena neno. Di sini Supaya lebih sabar, menjadi lebih sabar kalian itu, katanya wasabiru itu. Untuk apa? Agar jangan sampai kesabaran kita ini kalah dengan orang kafir. Laguq lamun sampai Islam ni siq sedaq siq dengan kafir mun sabar mecut doang, ndeq soq aran sabar nun. Apa aran? Ya bungul aran. Nite apa aran lamun Islam toloq sabar semeton sabar. Antep laloq kene sabar, rambas wah meno-meno kembe nah. Karena itu bukan masalah pribadi kita, laguq masalah agama itu. Lamun side toloq baruq maq mecuh. Makanya Nabi Muhammad waktu dirinya diejek, dioloq, ya ndak jadi masalah. Ni ilmun jari dengan jari wali ni kanak. Lamun pribadinya toloq diam, tesumpaq tedoq. Pribadinya. Nabi Muhammad pribadinya toloq. Maulana Syekh pribadinya dihina, diejek. Tapi santai saja. Jadi jangan berharap terlalu besar tentang pribadi kita ini akan diterima oleh siapapun. Nah, jangan jadi orang gila. Kenapa? Ya manusia namanya. Sebagus-bagus nabi jari tetolaq siq dengan endah, apalagi maraq ruen ite no. Dengah meno. Makanya jangan terlalu berharap mau diterima oleh semua orang. Yang penting kita ini jalur kita ya sudah sesuai dengan ajaran agama kita, dengan ajaran guru-guru kita ya. Terlepaslah orang mau nerima tidak, urusannya dia itu. Paham nih? Ngerti betul deh? Ingat-ingat no. Jangan kalian, jangan sampai kesabaran kita ini kalah dengan orang-orang kafir. Ndeq napa meco kenen sabar no. Lamun ite teganggu. Meco wah apa? Macam munin tiur, macam munin segala macam ya tedoq. Itu manusiawi lah, karena ada orang yang mungkin merasa risih dengan keberadaan kita. Ndeq mai idap deng kene, ndeq men ite araq. Nie beng. Qala. Pak jelas kenen wasabiru itu, jadilah kalian orang yang sabar. Artinya berlomba-lomba dalam bersabar. Hai kance taq barong-arong. Batur, wabil khusus orang kafir. Jangan orang kafir ini lebih sabar daripada kita. Berembe care dengan kafir? Lamun ajaran Nabi Isa dan Nabi Musa. Lamun tetempelek saq kanan, beng ha kiri ni kiri ndeqman, Pak. Oh, nah, anu. Siq sabar no. Anu umat-umat Nabi Musa itu. Warabitu. Apa maksudnya warabitu? Ai aqimu alal jihad. Tegakkan, laksanakan jihad itu. Maksudnya rabitu itu tegakkan, laksanakan jihad. Itu maksudnya rabitu di sini, bukan mengikat artinya ndak, tapi tegakkan, laksanakan atas jihad. Kenapa? Wa fi tafsiril Kawasyi, qala sallallahu alaihi wasallam, ribatu yaumin fi sabilillahi khairun minad dunya wa ma 'alaiha. Itu masya Allah luar biasa. Nah, itu dia. Jelas itu artinya. Rob itu apa artinya Rob itu? Aqimu, tegakkan, laksanakan. Alal jihad, atas jihad. Sebenarnya aqimu itu maksudnya tegakkan dan laksanakan. Atas jihad itu. Sudah jelas itu? Ya. Nanti kita lanjutkan. Wa qala ta'ala, "Wa lanabluwannakum bisyai'im minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarati wa basyiris sabirin." Wa qala ta'ala, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Wa qala ta'ala, "Walaman sabara wa ghafara inna dzalika lamin azmil umur." Wa qala ta'ala, "Wasta'inu bis sabri was salah, innallaha ma'as sabirin." Nanti kita lanjutkan. Wa qala ta'ala itu, "Walanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat." Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu bis shawab. Nane sembahyang duha. Suham sembahyang duha? Hah? Nyetor atau berembe dia? Masih mid? Semester? Yang kelas 3? Kelas 3 aja, wah anu, wah merdeka, wah iya aja. Dia jaga idap dengan merdeka hati deh. Anu lah. Laguq lemaq, anu, garingan apa aran? Pendaq am. 3 minggu, 2 minggu, wah, ne leq bale, ape teporo. HP am kole, ye, ye doang ngisi. HP tekole, ye, ye. Pendaq. Main game-game diriq, pendaq am. Jadi, ndak ada yang membosankan di atas dunia ini yang terus-menerus, ndak ada. Makanya, kalau di dalam ilmu mantek itu mengatakan, "Al-alamu mutaghayyirun." Alam itu berubah. Maka perubahan itulah memang alam itu sendiri. Apalagi hal yang jelek, ya, pegawean lengeq, ndak akan bisa menetap manusia itu, karena ndak akan bisa tenang. Nah, kalau dia mau tidak berubah, yang baik-baik. Jangan rubah itu. Sekalipun mabot-abot, sabarlah aran baru-baru nu untuk menjalaninya. Untuk menjalaninya. Laguq ngoneq melibur nani kanak. Pire jelo melibur ni? Hah? 2 minggu? Hah? Insya Allah ini mungkin akan masuk itu di bulan April. Mungkin sekitar tanggal apa ya? Di ketentuan anu pendidikan itu tanggal 9 masuknya. Di ketentuan apa namanya? Ya, kalender pendidikan itu. Di kalender pendidikan itu tanggal 9, lama itu. Ini kemalesak libur dia jauh. Lebih 2 minggu. Pacuan dan dedem terus leq balem tuh. Hah? Ya, seperti itulah. Ya, baik-baiklah di rumahnya ya. Pacu-pacu dan terawih tuh. Ndaq saq te kepacu terawih, ndeq mbai mentelah-mentelah, ndeq mbe dateng tu. Gawe wahane lelah kuah tie unin kan. Lelah kepacu wah unin lah, ndeq sabar pacu aran. Dengah menun? Sabar. Apa aran? Adeq mesaq sabar, kemudian pacu sabar. Sudah jelas itu? Ya, nanti kita lanjutkan insya Allah. Oh, lemaq-lemaq ngaji masih deh. Nggak ngaji sebentar lah. Kita ngaji sebentar. Kemudian berdoa hadroh. Ya, santai-santai lah, masih juaq ndeq buke dateng balen. Lemaq lah Senin, Selasa, Rebo, Kemis, masih lueq toq malah lu beli kelambi kering tien. Jam lalo makan atau ndeq? Hah? Soal nani sebenar kete surut siq Nabi 10 terakhir ni surut pacu-pacu benar. Laguq batur mall doang lain pacu due. Berbeda juga dadan. Ya, nanti kita lanjutkan ya. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu bissawab.